Palestiniagi Gazadagi Hamasna rocket lising mga kablakibada Israeli chani sikhrei. Palestine gi Hamasingna makoigi ahanbay attack ni haikiba masung Israeli chani sikiba akanba rocket attack ama laman khumna bawasak tuna Israel na ngarang thangja numita makoigi mathakta land declare tawkhrei. Blockade tawduna thamlagliba Gaza Strip ta Israel na nongthaktagi attack sing chathakhrei. Israel gi Prime Minister Benjamin Netanyahu na mahaki laibak lan gi khongthang da leire amasung mamangda amukta pikidriba mamal lama Hamas na pigadaba ni Israel gi citizen sing aikoi lan da leire masi operation naman natte escalation naman natte masi lan ni aduga aikoi na maipaka ni Hamas na mamangda amukta ukidriba mamal lama piga ni haiking masigi haraw kumay gi holiday gi ayukta rocket lising mga henba na atiyada Israel lomda paisilakhe Laibaki mapam pumna magta ahuba makolgi siren sing kongking. Israel gi defense forcing nasu terrorist ni kaliba Hamas militant sing na laibak manungda phawdu na sangsilakre haireng. Attack aduda paraglider sing sisinaki amasung lambi da chaliba car sing da kapsilakhe Israel gi mayokta lan ama satharaduna Hamas na sathiba aranba ama tawkhre. IDF troops sing Israel gi army na mapam khudimagta yengnaba dugi mayokta thengnari haina defense minister Yoar Galil na statement ama da haiking Israel Defense Force na lan gidamak state of readiness ama laukthokre Israel gi territory manungda Gaza dagi paksa na rocket kapsilakre amasung terrorist sing na mapam kayada leiba changpham sing dagi Israeli territory manungda changsilakre Hamas ki khulai paiba wing aduna makoina operation al aqsa flood ama hokre laukthoki amasung minute kun gi ahanba strike ta makoina rocket lising mga hena kapkre haike God ki matenga loina na masi pumbasi loisana ba ikoi na warep laukhre accountability amata yaudaba akhak pa leitaba mata madu loire haibadu yekna badu na khangjana ba ni haina pre-recorded speech amada Hamas militant lusing ba Muhammad Daifa na haike Israel gi khathang ba masung mayai thang ba mapam pumna makta rocket ki safu phangki baga loina na Israel gi mapam pumna mak amasung holy city Jerusalem da Sidon sing khongkhre Government na lotfam singi manakta laina ba miyam da khangan khre aduga Gaza Strip adugi manakta laiba singbo yumda laina ba khangan khre Hamas sing na 2007 da Palestiniagi Gaza da lainga ki sakti pai ki ba matung Israel ga makhoi ga lan kaya thengna khre Gaza worker sing da changhan da duna ngamkhai sing adu Israel na thingjin ki bagi matung ungkhana ba wangkhalaki badagi khwai dagi nauba thokdok asi thoklaki ba nei Haujik phawba da sahi asida conflict asida Palestinian chanigan ifutaret Israeli kuntragan itoy amasung mapan laibaki miyoy ani sikhrei masigi manungda fighter sing amasung civilian ani magyaw